Anṣuf yes-wen ɣer temlilit nniḍen tis setta yakk d Tiregwa. Am akken nuɣ tanumi, nettemlil-d yal aseggas akka imir-a d tiwizi, i wakken ad nerfed tasekla taqbaylit. Dɣa s kra n win i d-irran tiɣri i tnugga-nneɣ, ad awen-iniɣ anṣuf yes-wen u tanemmirt ɣef tayet i d-tettakem yal tikkelt i Tiregwa. Ma d tura, newwi-d yiwen n wudem nniḍen i wakken ad nesnerni di ccbaḥa n temliliyin-nneɣ. Axxam yettwabna, ibedd ɣef tgejda, ɣef isulas, ɣas ulamma ur dduklen ara, yal yiwen iṭṭef taɣemmart akken ara yali wexxam, maca ur yezmir ara ad yali wexxam ma yella ixuṣ yiwen ujeggu. Dɣa newwi-d ajgu n tsekla, anda yella tmedyazt, amezgun, ungalen, tullizin, d wayen nniḍen, la bande dessinée, d wayen nniḍen merra. Yella uḥric n audiovisuel daɣen, ula d netta s wazal-is, d netta ara yessufɣen udem-nneɣ, d netta ara d-yefken tugdiwin n tmetti-nneɣ, d netta ara yessiwḍen timusniwin n imusnawen-nneɣ, d netta daɣen ad t-id-yeskeflen, ad t-id-yessiwḍen ar yexxamen, ar twaculin. Yella daɣen uḥric n la technologie, dɣa llan inebgawen ara d-imeslayen ɣef wannect-akini, anda leqdic ɣezzif akken kan d-ilul, maca yesseḥrured, yewwi abrid-is, u d ayen yessefraḥen dagi s tmaziɣt. Yella daɣen yiwen uḥric, les arts visuels, am ass-agi, ncallah, ad d-nemlil, u ad d-nawi imusnawen, ahat inaẓuren i ixeddmen taglut, les arts visuels, u yella leḥric n lmusiqa, aẓawan. Asirem-nneɣ d akken ad d-lalen igerbucen nniḍen, wid ara yessiwḍen aḥelḥa n idurar-nneɣ, ccnawi n lejdud-nneɣ, ad t-id-yurar dans des musiques symphoniques. Yella yiwen yekcem tawwurt-agi n la musique symphonique, yura ticeqqufin, yura azal n 35 d taceqquft n lmusiqa. D ayen izaden avec l'orchestre symphonique. Dɣa ass-agi-nni ad awen-d-nefk yiwet tceqquft, ad tt-id-yurar Yani, u isemma-yas bab-is Askum. Win tt-yuran d amedyaz, d argaz yetturaren lmusiqa, d aneɣmas, d argaz deg yidles, u d asertan, wagi d Ferḥat Mhenni. Dɣa Yani, ma ulac uɣilif, ad turareḍ taceqquft-agi-nni, tamezwarut. Ilaq yal aḥric ad s-nefk azal, yal yiwen anda ara yesres lǧehd-is, i wakken ad necbu leǧnas, wa nesɛu azal, wa d-ibin yidles-nneɣ. Akken neqqar yal tikkelt, abrid-nneɣ i aɣ-yebɣan ad yeddu yid-neɣ s ubrid n tmussni, tikli-nneɣ d tasekla, ma yella d abrid-nneɣ d tira. Dɣa, ma ulac uɣilif, teẓram yal aseggas lferḥ, yal tikkelt lferḥ d lqerḥ akken i ddukkulen. Aseggas-akini daɣenni, lmut ur tezgil ara, acku tewwi seg-neɣ iɛeggalen n tsekla, gar-asen Lkaysa Xalifi i izeddin yid-neɣ di temsizwert n Tiregwa. Daɣenni Ɛebdellah Ḥaman, d amyaru aqbayli daɣenni yemmut melmi kan, am akken i yemmut unaẓur Ǧamal Ɛellam akked Racid Ṭaher. D Ḥakim Badac, d acennay, d argaz n yidles, yettbedday-d ɣer tama-nneɣ s tayet, yettili-d di tmurt, yettbedday-d ɣer imyura, yettak-asen-d afud yakk d tebɣest. Ḥakim Badac iruḥ d ilemẓi, 42 iseggasen di leɛmer-is, nḥulfa i lɣiba-s anebdu-yagi. Dɣa ma ulac uɣilif, ad t-id-nerr ɣer tudert xersum dqiqa yid-neɣ s leqder ara sen-nerr i leqdic-nsen ɣef teqbaylit. Dɣa ma ulac uɣilif, ad awen-ssutreɣ dqiqa n tsusmi d leqder i ṛṛuḥ-nsen. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Zzin-d 100 iseggasen ɣef tlalit n win i igan tagejdit neɣ i igan lsas i tira n teqbaylit, Dda Lmulud At Mɛemmer. Neɣra-d lewṣaya-s, lewṣaya d tabrat i yura i Muḥend Azwaw ɣef teqbaylit, i Muḥend ɣef tmussni. Dɣa aseggas-agi nemlal-d, nezzi-d u nemmekta-d tigejdit nniḍen n teqbaylit, ilmend aseggas-agi daɣenni zzin-d 100 iseggasen ɣef tlalit n Dda Sliman Ɛazem. Ula d netta icura, imla-yaɣ-d abrid, iǧǧa-yaɣ-d lewṣayat, ugar n lewṣayat i izaden, tin i d aɣ-d-iǧǧa d tigejdit i d aɣ-d-isemlalen ass-agi yid-wen, d lewṣaya i d-yeǧǧa i wid i ken-icban ass-agi-ni, i wid i yennuɣen ɣef teqbaylit, d wid i ijebbden leqlam, d imusnawen, d irgazen n yidles. Dɣa ad d-ɣreɣ, ad s-rreɣ tajmilt, ad t-id-nemmekti, ad d-nɣer lewṣaya-agi izaden. Yenna: A wi jebden leqlam, init-iyi-d ma turam ɣef wid-nni iɣur zzman, di lmeḥnat ma tesɛeddam, ad yili tjerbem tecfam amek i ken-id-qublen wussan, ma yella tɛacem terwam, di ddunit tcaxem tezham, ur yelli d acu ken-icqan. I lukan ay atmaten ad nesseḥsab ad newzen, weḥd-i i rebbaɣ lḥif, kra n wid yettmeyyizen, ma yella llan d irgazen, ilaq ad ten-yawi nnif, d lluɣa-nneɣ i yi-iɣaḍen, amek ara almi tt-ḥeqren, tettwaɛzel tuɣal di rrif. Ḥkan-iyi-d fell-asen, qesden-tt-id ad tt-kksen, ama s rrḍa ama bessif. Daymi qqareɣ i yimeẓyanen, s lmeɛna temlaɣ-asen amek ara zegren asif, yak leḍyur mxallafen, ḥesset ma ttemsawalen, kul yiwen akken yettiẓif. Teẓram akk a Leqbayel, anwa i d mmi-s n laṣel, d win yettḥezziben i nnif-is. Lukan i nemǧaza neɛdel, ṛṛay-nneɣ ad yeddukel, kul wa ad d-yeḍher umur-is, ma nettɛemmid i lbaṭel, ad nuɣal akk am ṭṭbel, kul wa ad d-ihegga aɛrur-is. Ihi s yis-wen, s yimdanen i ken-icban, i s ara nkemmel abrid, i s ara nessali abrid, tafat i teqbaylit, ladɣa s ttawil n tsekla. D ayen i tqeddec Tiregwa, abrid-is d tamusni, tamusni attan deg yedlisen, skud ulac yettarun, skud nesruḥuy deg wazal-nneɣ, nesruḥuy deg yiseɣ i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ma d tura, ad fkeɣ awal i uselway n Tiregwa, Fawzi At Ḥmed. Azul fell-awen. Anṣuf yes-wen ɣer temlilit n wass-agi. Donc, tanemmirt imi d-tusam, tazwara. Tanemmirt imi d-tettarram i tiɣri yal aseggas yid-neɣ. D ayen i ɣ-yessefraḥen aṭas, aṭas. Et puis nefreḥ daɣen s wid i d-yusan d imaynuten. Tajmilt-nwen d tameqqrant. Ur tettuɣ ara diɣen wid iqeddcen akked Tiregwa, ama s lqerb, ama s lebɛid. Dɣa ur tettuɣ ara wid-nni yal aseggas imi nessutur akken ad ttekkin di tqamut inezrafen, donc la commission des jurys, widak i ifernen ladɣa wid i irebḥen deg warraz Racid Ɛellic. Tanemmirt-nsen si syagi. Tiregwa nessarem ad tili d tamuɣli. Donc d tamuɣli nniḍen i s ad nesked, s ad nẓer idles-nneɣ yakk d tutlayt-nneɣ. Tamuɣli-agi nniḍen ad tili d ilmeẓyen-nni i yellan di tmurt. Donc d ilmeẓyen-nni i yellan di tmurt, widan-nni i yettarun ur ufin ara win ara d-issufɣen adlis-nsen. Donc d ilmeẓyen-nni yettnadin kan ciṭuḥ n leqder ad terreḍ ɣer-sen, ad ten-twaliḍ d acu i xedmen, u ad terreḍ azal i wayen xedmen. Donc ihi, taswiɛt-agi, d annar-agi, ma nezmer ad d-nini, deg yidles i iḥuzan tasekla, d annar-agi deg yidles i iḥuzan wid ixeddmen, wid yeskarayen tamusni, d annar-agi deg yidles anda wid i d-yesnulfayen, d wagini imi nebɣa ad sen-nefk afud aṭas. Akken nezmer, ɣas ulamma mačči aṭas, meɛna akka wen-d-nniɣ, Tiregwa nebɣa ad tili d tamuɣli. Mačči nekkni ad yefru kullec, meɛna d tamuɣli-agi i nebɣa surtout ad taweḍ imdanen. Donc, yal aseggas nettak-awen-d rabul, leqdicat i texdem Tiregwa i useggas. Idles-nneɣ d yiles-nneɣ, d nutni i d tasbeddit-nneɣ. Donc, notre langue, notre culture, c'est notre fondation. Ɣef annect-agi i tres, ma tebɣam, akk, d annect-agi i tuɣdaḍt, la mission, ma nezmer ad d-nini akkagi. Tadrimt. Alors, tadrimt, akken tettwalim, isenfaren i yellan, tesɛam taggazin, les bourses, yakk d warrazen. Donc, tesɛiḍ aseggas-agi, il y a 1500 dollars i yettwafken i les bourses, il y a les prix en tout, tella sin-agi i d-nettmeslay, 3900 dollars. Donc, ugad-agi, wid i ixedmen. Donc, ilin-d akka imir-a, asmi nexdem tiwizi-nni, nejmeɛ 2610, et puis wid i d-yefkan les dons, 1790, et puis yella daɣen akina, yiwen si tmurt, wagi d Badec, tajmilt-is meqqret, ṣafi, deg wasmi nebda di tmurt, yeqqar-ak aql-aɣ dagi, yettɛawan-aɣ aṭas, aṭas, ladɣa bac ad nexdem tameɣra-nni, tiririt n warrazen i d-yettilin di tmurt. En tout, ayen taḥawact n yilindi, 5400 idularen. Ma d ayen i nṣerref, am akken wen-d-nniɣ s yilina, ɣef warrazen, taggazin, akked wayen nniḍen, akked les prix d'encouragement daɣen akina, i d-yeḍran exceptionnellement aseggas-agi-ni di Tizi Uzzu, anda ɣas widen i ixeṣren akkenni di tullizin, wwin ciṭuḥ n tedrimt, puis nwehha ɣer-sen grâce à Mass Badec, tanemmirt-is. Tanemmirt-nwen, le bilan d afessas kan, et puis ayen nxeddem, nxeddem-it, nessaram ad nkemmel akka, et puis ad nexdem ugar. Tanemmirt. Tanemmirt a Fawzi. Dɣa awal izwar deg-s Fawzi, yella warraz n tullizin, yella warraz n wungalen. Tiregwa tessaram amer ahat ad d-ilal warraz amaynut, arraz n usuqel n yedlisen ɣer teqbaylit, ladɣa les grands classiques ad d-uɣalen ɣer teqbaylit. Dɣa akken i d-yenna Ḥusin Luni, yerra-d yakan Nnbi n Xalil Ǧebran, win i yeɣran Le Prophète. Dɣa ayen yelhan, mi teɣriḍ Le Prophète s tefransist, ula netta d tasuqilt imi yura-tt s taɛrabt. Dɣa mi teɣriḍ ad tuɣaleḍ ad tafeḍ tameslayt-nneɣ teǧhed, tesɛa, tezmer ad tessiweḍ, tezmer ad tessiweḍ ayen yettwarun s tmeslayt n umyaru, ad t-id-territ s leqder ameqqran ɣer tmeslayt-nneɣ. Wanect-agi yezmer ad d-yili kan ma yella teǧhed tmeslayt, u di tsekla i nezmer ad d-nessebgen ɣef wakken tameslayt-nneɣ d tin i ireṣṣan u d tin iǧehden, awi-d kan ad taf imeɣra, awi-d kan ad taf imyura, awi-d kan ad taf win ad as-irnun afud, win ara d-ibedden ɣur-sen i wakken ad d-awin asnulfu-nsen, la créativité. Dɣa Ḥusin Luni yerra-d wagi. Yella daɣen yiwen nniḍen, qqaren-as Farid Abac, netta daɣen yerra-d Nnbi, yessuqel-it-id ɣer teqbaylit. D ayen izaden. Dɣa yella daɣenni Mulud Ferɛun, Ussan di tmurt n Leqbayel, Jours de Kabylie, yerra-t-id ɣer teqbaylit Kamal Buɛmara. Am akken i yella Mmi-s ugellid neɣ Le Fils du pauvre n Mulud Ferɛun, yerra-t-id, yessuqel-it-id ɣer teqbaylit Musa At Ṭaleb. Yella Albert Camus, yuɣal-d daɣen yettwassuqel-d ɣer teqbaylit, Lmizirya di tmurt n Leqbayel, d tasuqilt sɣur Kamal Cacuwa akked Ɛezdin Kenzi, tagi d lecɣal d leqdic n twizi. Yella daɣen Alice au pays des merveilles, wagi inubiyen, d ayen izaden, win i t-iɣran, n Ḥmed Nekkar, yerra-t-id, isemma-yas Aluca di tmurt n tirga. D ayen izaden, nekk s timmad-iw ɣriɣ-ten, u d akkenni ara twalim ɣef wakken d tidet nesnefxar ara nbedd ɣer tmeslayt-nneɣ, u leqdic-agi n Tiregwa yesɛa azal-is, u ladɣa i wid i iḥeḍren i temliliyin anda nettak irazen. Nekk d ayen i d-ittaǧǧan ccama, yal tikkelt mi ara ḥeḍreɣ, mi ara d-uɣaleɣ, qqareɣ, yessulef ad nefk kter, ugar n wayen i nefka. Skud llan yergazen i ken-icban, ulac lxuf ɣef teqbaylit. D acu kan, ilaq ad nnernin, ilaq ass-agi ma neṭṭef tasga yecban tagi, qabel ilaq ad neṭṭef tin i tt-yugaren di temɣer sin iberdan. Dɣa tura ad awen-d-nesken leqdic i nexdem di tmurt, mi akken i nefka arazen, wa twalim aḥulfu, iḥulfan ilmeẓyen mi walan ar tama-nsen ibedd-d Dda Yunes Ɛedli, Ɛumar Ulɛmara, Linda Kudac, Monsieur Badac d wiyaḍ, anda imyura imeqqranen usan-d ɣer ɣur-sen ad sen-d-rnun afud, i wakken Dda Yunes yusa-d ula s yidlisen-is. Nekkni nefka araz, netta yenna-yasen ula d nekkni, ula d nekk ad wen-d-rnuɣ araz sɣur-i, axaṭer nuḥwaǧ-iken, d kenwi ara ikemmlen abrid i d ad-nenǧer. Ma ulac uɣilif, ad twalim asaru-yakini si wen-d-negla si Tizi Uzzu. Ay win iɣelḍen, arwaḥ ak-nmel. Yelli-s yurayen, yelli-s n laṣel. Ay win iɣelḍen, arwaḥ ak-nmel. Yelli-s yurayen, yelli-s n laṣel. Ay win iɣelḍen, arwaḥ ak-nmel. Yelli-s yurayen, yelli-s n laṣel. I lmeḥrem tehcam, d lfeṭṭa thenna, axelxal gḍar, imeqyasen n iɣallen, yelli-s idurar, yelli-s isan, gaman hatta imat si hella ṣṣawaba. Ay win iɣelḍen, arwaḥ ak-nmel, yelli-s yurayen, yelli-s n laṣel. Ay win iɣelḍen. Tis setta, l'édition, la sixième édition, i d-thegga tasebdit takanadit Tiregwa. Dɣa ad awen-iniɣ anṣuf s inebgawen, ama s imyura, ama s leḥbab, ama s widak i aɣ-d-ittaken tayet si yal aseggas. Tikkelt-agi bɣiɣ, uqbel ad nebdu, bɣiɣ ad snemmreɣ neɣ ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i bab umaččay akked baba-s, Ḥamid Abad akked Samir Abad, i d aɣ-d-ildin tiwwura i wakken ad neg timlilit n wass-a s liser akked talwit. Dɣa s-iniɣ d tameɣra n tsekla, akken neqqar di Tiregwa, iyya win yebɣan ad yeddun ɣer tmurt n tsekla, abrid-nneɣ d tamusni, tikli-nneɣ d tira. Dɣa ad nerr tajmilt, iswi n wass-a d akken ad nerr arazen i widak i izeddin di temlilit n temzizwert. Dɣa llan sin yeḥricen di temlilit-agi, yella uḥric n wungal umi neqqar araz n Racid Ɛellic, u yella waraz n tullizin d araz n Belɛid At Ɛli. Dɣa uqbel ma nebda, lferḥ d lqerḥ akken i ddukulen, nebɣa ad nerr ass-a tamuɣli-nneɣ ad truḥ i tmeɣnasen-nneɣ, i yimyura-nneɣ, d widak d imeddukal-nneɣ i yezgan bedden-d ɣer tama-nneɣ. Dɣa, ilindi truḥ-aɣ yiwet temyarut umi qqaren Dihya Lwiz, ass-a ad tt-id-nebder. Iruḥ-aɣ daɣen deg waggur n yebrir yiwen i yeɛzizen fell-aɣ, qqaren-as Ḥakim Badac, d mmi-s n Mass Lexder Badac, yakk daɣen ussan-agi kan truḥ terfiqt, temdakelt, tamyarut, akken kan d-teǧǧuǧeg Lkaysa Xalifi. Dɣa ma ulac uɣilif, ad as-nerr dqiqa n tsusmi. Mass Badac Lexder d ameddakel, d arfiq, yezga yebded ɣer tama-nneɣ, yezga yefka-yaɣ-d tayet, s netta yakk d mmi-s Ḥakim i d aɣ-iǧǧan. Tanemmirt-ik. Yella daɣen, tella temyarut yettwassnen, tamyarut taqbaylit tamezwarut i yuran angal, d Massa Linda Kudac. Yella daɣen Mass Ɛumar Ulɛmara, teṭṭef-it teswiɛt tura ad d-yazzel, ad d-yuɣal, yeṭṭef-it ccɣel, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal daɣen-nni, d yiwen gar widak ara yefken arrazen n wass-a. Llan widak i izeddin di temzizzelt, atnak akk daki, yal yiwen s yisem-is. Llan widak i irebḥen arrazen daɣen-nni, atnak dakini. U llan wid i d-ifkan afus deg usuddes neɣ deg l'organisation n temlilit-a, imi yufa-yi-d lḥal iman-iw, acku ufiɣ-d ɣer tama-w Ṭariq Ṭinuc. Tanemmirt Ṭariq. Dɣa ad nɛeddi ɣer warraz n tullizin. Ad t-nefk i arraz wis tlata, qqaren-as Mass Igli n Tlelli. Dɣa yerbeḥ s yiwet tullist umi qqar Rsen-d seg yigenni. Dɣa akkagi. Ma d win ara as-tt-ifken, d Mass Ɛumar Ulɛmara. Yunes yusa-d, yewwi-d tarzeft sɣur-s i widak i irebḥen arrazen. Yebɣa ad asen-d-yernu afud, yebɣa ad asen-yeg azal, dɣa ad asen-yini s teɣzi leɛmer-ik. Dɣa yewwi-d adlis-is aneggaru umi isemma Igelliden u Sultan. Dɣa yebɣa ad t-yefk d arraz, yexdem-as-d ula d une dédicace, lehdiya sɣur-s. Dɣa d abuddu, yefka-t-id s ubuddu. Dɣa ad t-nefk, win i d-yusan ad as-yefk. Mi d-tusam ar da, ad tawim tarzeft-nwen, ad tɛeddim ar daki kan i wakken kunwi ad tferḥem, nekkni ad nefreḥ, lamana tewweḍ ɣur-wen, ad testinyem daki. Ok? Dɣa taɣawsa nniḍen i yellan d tamaynut, i tikkelt tamezwarut i texdem-itt Tiregwa, d akken s kra n win i izeddin, ɣas ur irbiḥ ara, nekkni ɣur-neɣ yerbeḥ. Akken mi yessuzzel leqlam, yura s teqbaylit, yefka-d tamuɣli-s, yesnerna tasekla taqbaylit, yewwi-d tiktiwin s ara nreṣṣi tikli-nneɣ, dɣa ɣur-neɣ izeddi u yerbeḥ. Nsemma-yas le prix de participant, dɣa nefka-yas tarzeft s tedrimt. Di arraz wis sin, d win i tewwi n tullizin, d win i tewwi Massa Balal Tilelli, s tullist-is Tayri di Facebook. Tullizin, d arraz i yewwi Mass Lɛerbi Yeḥyun s tullist-is, isemma-yas Tudert nniḍen. Dɣa Lɛerbi, ma d win ad as-tt-ifken d tamyarut Linda Kudac. Zeddin azal n 11 n yura i izeddin di tullizin. Nessaram akka d asawen ad innerni wuṭṭun-agi, ad yuɣal 22. Ɣef annect-agi-nni, nessaram s S warraz-agi amaynut i d-ilulen, d ayen ara d-iglun s unerni n tektiwin yakk d lebɣi i tira. Dɣa tarzeft-agi ad tt-yefk Ṭariq Ṭinuc. Alors, c'est le prix de participant n tullizin. Yella Muhubi Akli. Ṭariq. Ṣaleḥ. Arraz nniḍen n tullizin daɣen-nni n uttekki, le prix de participation, Awcic Muḥemmed. Win nniḍen, c'est Ɣilas Meddur. Dɣa nekfa s weḥric n tullizin. Angal, win i yewwin angal-akini, cfiɣ di Zubga, nefka-yas arraz, waqila imir i nemlal a Ḥusin, di Zubga, tewwiḍ arraz amezwaru di tullizin, di tullist, neɣ akkagi. Tikkelt-agi ad yawi arraz s ungal-ines iwumi isemma Asebba. Dɣa win ad as-t-ifken d Mass Lexder Badac. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ad snemmreɣ s waṭas tasbeddit Tiregwa ɣef leqdic-nnes igerrzen, imi mačči d tikkelt tamezwarut, ad iniɣ d tis rebɛa ideg i fkan arrazen-agi, ama d Belɛid At Ɛli, ama d Racid Ɛellic. Donc, nessaram sya ar zdat ahat akka i d-tenniḍ ad d-qwun widak yettarun. Nessaram nekni ara d-nesker tismin n wid yettarun iniḍen i wakken ad uɣalen ahat ad d-ceggɛen, ad ttekkin, ad awin arrazen, ad tennerni tsekla. D aya ad iniɣ. Ma d tura, ad fkeɣ awal i umeddakel ameqqran n Tiregwa, yezgan ibedd-d yid-neɣ, am netta am mmi-s. Ixdem-iyi-d, mi d as-ssawleɣ, yemmeslay-d i kra n yimeslayen ḥuzan-iyi ɣef tsekla. Ɣas ulamma ur yettaru ara, ɣas ulamma ur t-nettwali ara yal ass deg wannar, maca tamuɣli-s, lebɣi-s, yakk d leḥmala-s ɣer teqbaylit, tekka-d nnig n wayen ẓriɣ ɣer waṭas n yimdanen i yettidiren di tmetti taqbaylit. Dɣa wagi d Mass Badac, Mass Badac, awal i yinebgawen-nneɣ. Bon, tura akka i awen-d-iniɣ ay atmaten, ad wen-d-hedreɣ s teqbaylit. Bon, tura, nekni, wigad ur nelli ara di tmurt n Leqbayel, ḥemmlen aṭas taqbaylit. Wigad yellan, mačči, ça veut pas dire wigad yellan dagi kerhen-tt. Meɛnetha, annect-agi ad yefk afud i wigad yellan da, belli ur tellim ara weḥd-wen. Meɛnetha taqbaylit-agi, s imawlan-nneɣ, s lejdud-nneɣ, nesmeɣr-itt. Nesmeɣr-itt di le territoire, ur teqqim ara dans un territoire qu'on appelle Kabylie. Ma d-nini la Kabylie, la Kabylie d l'énergie n teqbaylit. Xaṭer ma ulac la Kabylie yellan dagi, am umutur, uma yekfu lmazut neɣ l'essence ad ixsi. Quelque chose nekkni nella dagi, s wigad yellan da, qui est l'énergie de cette langue, de cette culture kabyle, deg nella tura. Donc, taqbaylit tettwaṭṭef sya, bṣeḥ iẓuran-is lḥal. Mais iẓuran-ines, s wacu i ṭṭfen? Ṭṭfen s la source n dagi, la région de la Kabylie. Xaṭer lukan ad tḥebsem kenwi, ad temmet da, ma temmut dagi, ad temmet partout. Ncallah ur tettmettat ara, mačči ɣef annect i d-mazal bac ad temmet. Bac nekkini ayen yesferḥen irkelli, mi i d-tenna, nniɣ-as acḥal i d-yusan i ixedmen tira-agi, tenniḍ-iyi-d acḥal akken i d-nniɣ? 14. 14, nniɣ-as ncallah tura 14. Nniɣ-as ur ttmuqulet ara kan ar wigad irebḥen. Nniɣ-as xaṭi. Nniɣ-as même wigad ur nerbiḥ ara, ils ont participé. Ilaq ad nefreḥ imi llan. Xaṭer imi llan déjà 14, c'est un plus. Nekni ɣer wigad-agi d-yusan, d tizizwa i d-ifkan tament. U ncallah ad qwent tzizwa di tmurt n Leqbayel, ad d-ifken nneɛma, ad d-ifken lxir i teqbaylit bac ad teddu. U ncallah l'année prochaine, le nombre ad yali. Et on va tous s'intéresser la culture-agi n Leqbayel, teqbaylit, bac ad neṭṭef di teqbaylit. Axaṭer bac ad teṭṭef, surtout s les jeunes-agi irkelli i d-yettenkaren akkagi, ferḥeɣ aṭas, walaɣ-ten irkelli meẓẓiyit yakk, mais meqqrit leqraya-nsen, ttwalin tamuɣli tameqqrant. D ayagi i d iyi-yesferḥen aṭas, ma waliɣ yiwen meẓẓi di leɛmer, beṣṣeḥ tamuɣli-s meqqret, yettak-d, yettxemmim, ugad, yuɣal c'est un penseur. Nekni neḥwaǧ les penseurs. Umbeɛd les penseurs-agi, atan avec le temps ad nelḥu, alamma tewweḍ la pensée-agi, ad tuɣal c'est une culture di tudrin, di temdinin, deg ubrid, deg uzniq, deg kul amkan, ad tuɣal la culture. Umbeɛd mi fa tesɛiḍ lɣaci da yettmeyyizen, lɣaci yettxemmimen, lɣaci yesɛan l'amour vers la culture, lɣaci ur ttaggad ara fell-as. Ma la kksen-ak la culture, kksen-ak, ad tuɣal d ulac. Umbeɛd ad tuɣal, ad nuɣal à l'instinct animal. Donc ur nesɛi ara lqima, ur nesɛi ara zeg iman-nneɣ, ur nesɛi ara. Ncallah aseggas i d-iteddun ad nili nedder, wa neḥḍer i un nombre beaucoup plus grand que ça, wa nili dans une salle beaucoup plus grande que ça, ɣas xaṭer kul lḥaǧa di ddunit, ma timẓi ad timɣur. Wa ken-cekkreɣ irkelli, ken-usam irkelli. Tikkelt sani ruḥeɣ, ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef tsekla, ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef tira, neɣ ad nerr tijmilin i yimyura, bla ma nerra tajmilt i win i s-igan lsas, i win i s-igan leqrar i tmeslayt-nneɣ, i s-igan tajerrumt, Dda Lmulud At Mɛemmer. Dɣa yura-d tabrat, d ayen izaden di ccbaḥa, anda yerra azal-is i lǧehd n teqbaylit, anda lewṣaya tekka-d nnig n wayen yellan. Dɣa yenna-yas: Tamusni d asafu n wurɣu, eǧǧ asafu ad isserɣ ayen yerkan, d wayen iblan, d wayen ur nesɛi iẓuran. Eg-as d aṣebbar ɣef wayen ilhan, ɣef wayen ilḥan, deg iberdan, mačči d ameṭran. Tamusni d asafu wa yettak-itt i wa, i wakken ad d-yezg dayem yeɛla, werǧin yendella, neɣ yulwa, neɣ yeqqim am uɣerrus di tesga. Ḥeḍreɣ yemmut umɣar aneggaru d-ittawin abrid n tmusni. Newwi tafekka-s ɣer uẓekka ideg ara yenṭel. Mi nerra akal fell-as nuɣal-d, nettmesmuqal am mi ṣerɛen ad yettaki. Yendel usafu gar-aneɣ iseg d-nettagem tafat. Ass-n ay Azwaw i k-id-mmektiɣ i s-nniɣ: Ay imɛezzan deg yiwwas, ɣur-wet ad tuɣalem di leḥyat n kul ass, si tmussni d tmuɣli taɣezzfant, d tulya n wul d leɛqel. Mmektaɣ-k-id, mmektaɣ-d yakk tusitiwin ara d-imlen amusnaw aneggaru nneṭṭel-it, la nenṭel yid-s tamusni, ulac tijemmuyaɛ d yegrawen ideg ara tḥefḍem tamusni akken i tt-ḥefḍen imezwura-nwen. Tura tamusni tuɣal s idlisen. Degmi uriɣ adlis-a, i kečč ay Azwaw d tezyiwin-ik, akken ad ak-yili d tigejdit i usenned, d tigejdit i lebni. Am tagi, timlilit am tagi d-isdukkulen i userwet, tameqqunt, ad yercar wennar i userwet. Akka i beddunt, akken qqaren, akka i beddunt di yal tameslayt, di yal idles di ddunit. La tmeslayin wwḍent ad negrent, yiwen udlis yerra-tent-id ar ddunit. Llan idelsen di ddunit, mi ara yeṭṭef yiwen gar-asen ad yeṭṭef leḥkem, ad tt-id-yerr, ad tt-yerr imɣi deg, ẓram anta tamurt imi xemmeɣ ma ad iniɣ akka. Ass-a, nekkni tamaziɣt, ayen akk deg wayen i yettnuɣ, tamsalt n tira, tamsalt n yedlisen, d winna i d acengu-nneɣ, i d aɛdaw-nneɣ, wakka ad nemmeslay taqbaylit akk i fehmen medden. Deg wayagi ttnuɣ, ur ttnuɣ di tmusni, ur ttnuɣ di tezmert, tamurt-nneɣ meqqret, tamurt i d-ttaken yal lxir, nuɣ-itt, ma d-nniɣ tamaziɣt n zik, nuɣ-itt di tira, ur neẓri ara belli d winna i d imɣi ara ɣ-isdumen ar zdat, neɣ d winna ma ulac-it ara nenger. Ass-a newweḍ-d ar wanda i nella, newweḍ-d ar yigli-agi-nni, l'horizon i deg nella, ar tallit i deg nella. Yezmer la technologie tleḥḥu, tamusni n ddunit tleḥḥu, timeslayin nniḍen keččment-d. Ma ur s-d-nerra ara arkel am tmeɣrust, ma ur s-d-trekleḍ ara, aman ad awin akal, ad qqaren iẓuran, ad temmet. Ass-a, mra ad d-iniɣ, timlilit am tagi i d-isemlalen imedyazen, imyura yettarun, d tinna i tanunt, i d lɛinṣer, neɣ tanunt, ara d-yefken tazmert i udlis-nneɣ. Twalam, Mačči weḥd-neɣ yella di ddunit, di Lezzayer mačči ala nekkni i yellan, yella wayen d-ikeččmen ansi nniḍen d acengu-nneɣ. D wagi i d agadir, d wagi i d agadir ameqqran ara iqablen ayen d-iteddun, meɛna ɣur-neɣ i yella, ɣur-neɣ i yella yiseɣ, ɣur-neɣ i yella lɛar. Ma nebɛed abrid n liser, ad tt-nessemɣer, ad nrekkel idles-nneɣ, ad t-nessemɣer ad iddu ar zdat, d ilmeẓyen-nneɣ, ttwaliɣ llan imeẓyanen, d ilmeẓyen-nneɣ ara s-ifken tazmert, ara s-ifken afud i yidles-nneɣ, i wakken ad ilil, ad ilal, ur yemmut ara, ma ad ilal talalit tis snat, ur yemmut ara, meɛna ilaq arekkel i wakken ad yimɣur wedlis-nneɣ. Qqaren, asmi i ttnaɣen at Leqbayel, asmi ttnaɣen Aṛumi, mi ara d-awḍen ar yiɣallen-agi ufella, yal yiwen ad d-yaweḍ, ad yefk aɛbar, lbaṛud i lmedfeɛ. Qqaren-as aɛbar, aɛbar i lmedfeɛ. Ulac kra uxezzan, yella lbaṛud, iga d aɛmer n lmedfeɛ-nni, i wakken ad d-wten Aṛumi. Yal yiwen ad d-yaweḍ, ad d-iddem di teccewt-is, ad yuqem taɛbart n ubaṛud, wakken ad ɛemmer lmedfeɛ, ad d-wten. Ass-a, yal adlis i d-yeffɣen, yal asefru, yal tamedyazt, yal ungal, d am yiẓra-nni i ibennun agadir, agadir n wedlis-nneɣ. Ur ilaq ara yiwen ad iqḍeɛ layas. Tella tmusni di tmurt-nneɣ, imedyazen, zemreɣ ad iniɣ idles-nneɣ, tamedyazt i t-iṭṭfen ar ass-a, ad d-yernu wayen nniḍen. Tura tella tira, tella ungalen, teffɣen-d idlisen, timsirin, yal imawalen. Ass-a, zemreɣ ad iniɣ, yal ssmana, yella wayen d-iteffɣen s tmaziɣt. Ɣas akken, leḥkem ur aɣ-ɛawen ara, leḥkem ass-a d axṣim-nneɣ, d axṣim-nneɣ, leḥkem n Lezzayer, d axṣim-nneɣ iḍelli, d axṣim-nneɣ n wass-a, n uzekka. Qqar ad neskel, ad s-nini anda i d-skecmen tuccar-nsen, i wakken ad tt-rwin, i wakken ad sfeclen wid yellan. Ass-a aql-aɣ dagi, ur neqqin ara, yiwen deg-neɣ dagi ur iqqin ara ɣer leḥkem. Anda i d-isekcem tuccar-is, i wakken ad isekcem urku, ad isekcem taḥraymit, i wakken ad issenger ala akken i d-ilulen. Wagi d awal aneggaru ad iniɣ, yella usirem i udlis, idles-nneɣ, meɛna yal yiwen ilaq ad yelli i snat wallen, akken ad neddu deg ubrid-nneɣ, mačči deg ubrid n lmut i bɣan ad ɣ-d-nejren wiyaḍ. Tanemmirt. S wakka tettarum, s wakka tettarum s teqbaylit, s tmaziɣt. Acu kan ur ttettut ara, llan wid i ken-izwaren. Akken nekkni ur nettara, ur ntett ara, d akken i llan wid i ɣ-yezwaren. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ s ucuddu-agi kan amecṭuḥ, d akken i tamaziɣt taqbaylit telḥa-d amecwar. Iḍelli kan i nella deg tesdawit n Lezzayer, ad d-iniɣ iḍelli, 73, 77. Ttqaraɛen-aɣ mi ara nhedder taqbaylit. Bumedyen aṭas i s-yeqqaren ahat deg wulawen-nsen, neɣ deg lebɣi-nsen, neɣ deg wayen i s-ttamnen belli yexdem i Lezzayer, ahat yexdem i Lezzayer. Ma d ṛṛuḥ n Lezzayer d netta i yebdan ineqq-it. Wagi, j'assume mes propos. S wakkagi i wen-d-nniɣ, seg imir, xaṭer d tallit i nɛac nekni, imir d tesdawit i nella, mi ara nwali amecwar deg imir ar ass-agi, war as-yinin ass yecban ass-a ad d-nemlil, f acu ara d-nemlil? Ad d-nemlil ɣef tira n tmaziɣt, ɣef tira n teqbaylit. Ur tettut ara. Mačči asurif neɣ sin kan, aṭas. U kunwi ass-a diɣenni, xas twalim-aɣ-d akkagi, ahat qqaren-as ttarun kan s tefransist, xas nettaru s tefransist, nettaru ɣef ṛṛuḥ n tmaziɣt, ɣef ṛṛuḥ n teqbaylit, ɣef iẓuran-nneɣ, ɣef laṣel-nneɣ. Rniɣ-d awal-agi bac akken ad wen-iniɣ s kra n win izemren deg-wen i iwalan idlisen i d-yuran xas s tefransist neɣ s tutlayt nniḍen, y compris taɛrabt, tutlayt am tiyaḍ, ɛerḍet ad t-id-terrem ar teqbaylit, ticki wen-tefka ddunit lweqt neɣ tazmert. I d-usiɣ ɣer dagi wakken ad d-mmagreɣ imyura yettarun, ixeddmen tasekla. Laxaṭer akken neẓra irkelli, iḍelli kan i tella tsekla tamaziɣt, tella di timawit, ass-agi telḥa-d ɣer tira. D ayen yessefraḥen s waṭas mi ara twaliḍ imyura d ijdiden, umnen s tsekla taqbaylit, umnen s tsekla tamaziɣt, umnen belli tasekla taqbaylit, tasekla tamaziɣt tezmer ad tesɛu amkan-is di ddunit irkelli mi ara d-tekcem tsuqilt, mi ara tt-ɣren wiyaḍ. Tasekla tamaziɣt si zik-is tettwassen d tasekla i yesɛan iẓuran d iqdimen, i yesɛan tiktiwin tifelsafiyin, i icudden ɣer waṭas n yeḥricen. Ass-agi, mi akken nelḥa ɣer tira, mi akken nelḥa ɣer lkaɣeḍ, ad d-iniɣ tanemmirt i wid yettarun, imi asirem yettnerni, ad iniɣ daɣen ayyuz i wid i d-yuflalin di temsizzelt-agi i texdem tesbeddit n Tiregwa n Kanada. Akken d-qqareɣ yal ass, asirem-iw d ameqqran i tsekla tamaziɣt, umneɣ s tsekla tamaziɣt, umneɣ ttraǧun wussan yelhan, umneɣ tasekla tamaziɣt ad d-ters am yal tasekla di ddunit, ad tt-ɣren leǧnas nniḍen. Tanemmirt. Nezmer ad d-nini ass-a, tasekla taqbaylit teqqim akken d taqbaylit i yiman-is, d acu d tasekla tamɣardant, c'est une littérature universelle. D acu kan, tasekla, llant snat temsal i izemren ad snernint, ahat annect-agi mazal ixuṣṣ di teqbaylit, d asenqed, la critique. Di teqbaylit ass-a, drus. Deg wayen akk i d-yeffɣen n wungalen d tullisin ɛeddan 100, yella yiwen n wedlis kan, donc, n usenqed, la critique littéraire i yexdem Docteur Naṣer Ayt Waɛli, d aya. Meḥsub, tasekla i wakken ad tennerni teḥwaǧ asenqed, ilaq ad tt-ɣren imusnawen, mi d-nniɣ asenqed. Donc, ama d la critique universitaire, ama d la critique journalistique, annect-agi yella akk di tsekliwin n ddunit, ulac-it di teqbaylit. Tin ɣur-s, arrazen, d ayen ibanen imi akken i nwala, llan warrazen n tsekla tafransist, tanglizit akked tsekliwin nniḍen. Donc, almi d iseggasen-agi ineggura i d-ilul warraz n tsekla s teqbaylit, daymi d-nniɣ annect-agi-nni, tajmilt tameqqrant ad tuɣal i tesbeddit Tiregwa. Sin akin, d nettat i d-ineǧren abrid, teldi-d tawwurt i wakken kkrent-d kra n tdukliwin daɣen yecban tidukla n Udrar n Fad. Aseggas-agi txelq-d i tikkelt tamezwarut arraz n tullist ula d nettat. Ur ẓriɣ ara zdat daɣen ad d-tekker tdukliwin nniḍen ara d-ixelqen arraz nniḍen. Ma d ayen yerzan ungal, d tidet, simmal llan yimyura, llan yimeɣriyen, llan wid ara yesneqden daɣen tasekla-agi-nni, ḥṣiɣ ala anerni ara tennerni, d acu ara d-ixelqen sin akin arrazen nniḍen. Amedya, ama neqqim deg wungal, ur nesɛi ara kan yiwen warraz n wungal, d acu ungal daɣen d leṣnaf. Donc ad nefreq imir-nni ahat le roman historique, le roman policier, le roman scientifique, ainsi de suite. Donc ad nexleq aṭas n warrazen nniḍen i wungal. Donc d annect-agi i teḥwaǧ tsekla ass-agi, d annect-agi ara tt-yesnernin, wamag wid yettarun, meḥsub ad nekkes aɣilif, llan yimyura i ɣef tezmer ad tettkel teqbaylit ass-a, ad tt-tesnerni, ad tt-tessaweḍ anda akken ur nenwi ara ad taweḍ. Nebɣa ad necbu leǧnas, ala adlis yakk d tira ad aɣ-d-issufɣen si ṭṭlam ɣer tafat. Tanemmirt-nwen. Dɣa tura ad nɛeddi ar weḥric n yinebgawen i d aɣ-d-yusan, akken neqqar anda yella wul ad awḍen yergazen. Dɣa ass-agi-nni wwḍen-d yergazen, ul-nsen atan ɣur-neɣ. Dɣa amezwaru ara nefk awal, maca uqbel ad s-fkeɣ awal, ɣriɣ adlis-nni-ines, d Igelliden n Uselṭan, neɣ akkagi, Dda Yunes, i wakken ad ikemmel awal-is ɣef umezruy d wayen nniḍen. Azul fell-aken, azul fell-awen akken ma tellam. Ma lebɣi ad k-hedreɣ d yiwen, donc ad sneɣ awal n ifessasen. Nekkini walaɣ, ḥeḍreɣ i temliliyin yecban tigi. Acu kan, n leǧnas nniḍen, neɣ d ineǧǧan, ḥeḍreɣ yid-sen. Ass-agi lukan yekcem yiwen deg leǧnas-nni imi neḥḍer, ad yesteqsi anwa i d agdud-agi. Kra wen-d-iniɣ, kra n wayen i nesla, kra n wayen i d-nemmeslay, kra n wayen i ɣ-d-leɛben, i ɣ-d-uraren am teqcict-nni, am teqcict-nni, iɛum-aɣ. D agdud am ass-a am azekka. Asmi i ɣ-d-necden ar Tizi Wezzu nefka arrazen, nekk ḥulfaɣ aṭas, axaṭer nessaweḍ alammi tameslayt-nni i ɣ-d-heddren tyemmatin-nneɣ, tuɣal tettwaru. Idlisen n teqbaylit ass-agi, am udlis ad d-yeffɣen s teglizit neɣ s tefransist neɣ s tutlayt nniḍen. Nekkini ḥulfaɣ aṭas, ayagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. D acu kan, nniɣ-asent-id, ilaq ara nettu wid ara yezwaren. Nekkni d ilemmasen. Nutni bdan-d, mačči d ineggura, ddan-d deffir-neɣ. Imezwura bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ad sen-nerr tajmilt i tyemmatin-nneɣ, tid i d-yeǧǧan tiyemmatin-nneɣ, i baba-tneɣ, d wid i d-yeǧǧan baba-tneɣ. Ad tili teqbaylit, ad tbedd tmaziɣt. Tanemmirt. Tanemmirt, Dda Yunes. Ma d inebgi-nneɣ nniḍen, d yiwet n tjejdidt daɣen nniḍen, wagi d Mass Arezqi n Ayt Ɛebdellah, ilul di Ḥemda, di temnaḍt n At Ɛebbas, deg Iɣil Ɛli. Yella d yiwen gar iɛeggalen n Ugraw Imaziɣen, l'Académie Berbère. Yeɣra di la Sorbonne deg useggas, gar useggas 71 d 74. Yella daɣen netta d Ḥmed Saɛdi, uran yiwen polycopié, semman-as Problème de notation de la langue berbère. Yella daɣen rédacteur de la collection des tracts et d'articles de presse sur la révolte pacifique d'avril 80, Tafsut Imaziɣen. Yura le premier logiciel s tmaziɣt, le logiciel de traitement de texte. Daɣen, akka tura, yella yesselmed l'informatique d tusnakt, neɣ les mathématiques appliquées, deg waṭas n tesdawiyin di Fransa, di Marikan, akked di Kanada. Yella ma tura, le domaine de recherche-ines d l'informatique théorique, la linguistique informatique, la mécanique quantique et la logique. Akka, i ak-iniɣ, Dda Arezqi, anṣuf yes-k, asawaḍ ar ɣur-k. Nekkini, ccɣel i xedmeɣ, ssawaleɣ-as awal amaziɣ. Nekkini, acu i ssawaleɣ annect-nni, acuɣer i t-uriɣ, amek i t-uriɣ. Imi tekker akkenni l'Académie Berbère, une des premières choses qu'ils ont faites, ils ont commencé à publier un bulletin. C'était pas grand-chose, c'est le numéro 2, c'est Imaziɣen. Ça coûtait 1 franc. Donc, le premier numéro est sorti en 1970. Et 74, ils ont aussi, ils ont annoncé, ils ont fait fabriquer la première machine à écrire qui tape en tifinagh. Ça, c'est une photo souvenir. Bon, ça, c'est un peu la même production, comme je disais, une photo historique. Et ils ont fait exécuter spécialement un artisan, donc, qui a fait une bûche pour taper en tifinagh. Donc, à partir de ce moment-là, donc, l'Académie a pu imprimer des textes qui sont tapés avec cette machine-là. Donc ça, c'est le premier, enfin, un exemple de cette première machine, l'utilisation de cette première machine pour taper des textes. Et j'ai l'idée d'écrire un logiciel Awal Amaziɣ. Il fera en 1989. Et on avait 5 siècles de retard, là, j'ai réduit à 2 siècles. Et donc c'est un traitement en texte comme ceux que vous avez, tout là, sauf qu'il était écrit pour fonctionner dans un environnement qui était beaucoup plus fruste et beaucoup plus primitif que ce que vous avez aujourd'hui. Donc, vous écrivez un texte sur votre ordinateur ou sur votre téléphone. Il avait deux avantages. Le premier avantage, c'est qu'on pouvait écrire en berbère. C'était important. Il était grand public. Apparemment, les gens qui s'en sont servis ne sont pas des écrivains, s'en sont servis, des étudiants, tout ça. Le deuxième avantage, c'est que, bon, il était gratuit. Donc, ça permet à beaucoup de gens de s'en servir. Donc, c'est un outil qui a permis de faire progresser la survie de tamaziɣt. Voilà, cher ami. Zid Zennouc, i wakken ad aɣ-d-yini kra n yimeslayen ɣef wayen i d-ululen d amaynut d TQ5. TQ5, ayen nqeddec akka akkit, ma yella ur yewwiḍ ara ɣer twaculin, ma ur yekcim ara deg yexxamen n Yeqbayliyen, di tmetti taqbaylit, am win ineqqcen deg wakal. neɣ deg waman. Acimi? Xaṭer neḥwaǧ tugniwin. Qqaren-ak c'est la guerre des images. Neḥwaǧ tugniwin i wakken ad nessiweḍ udmawen n imusnawen-nneɣ, i wakken ad nessaweḍ tiktiwin-nsen, tiktiwin n imyura-nneɣ, ad nessiweḍ idlisen-nsen, ad nessiweḍ amennuɣ-nneɣ yakk d tmeslayt-nneɣ ara yazzlen s wudem n tugna. Dɣa, yessulef i wakken ad nefk azal i leqdic i txeddem TQ5 s tayet ara s-d-nefk, tayet s wedrim, tayet s ucuddu daɣen. Ilaq ad nessiweḍ i wakken ad nexdem les abonnements, d ayen i isehlen seg yexxamen, u mačči d ayen i yeɣlayen, d ciṭ n tallelt neɣ une aide minimum i tezmer ad texdem amgarad ameqqran, une grande différence di tkebbanit-agi i d-ilulen, tlul-d i nekni akken ad teqdec ɣef teqbaylit, s teqbaylit, i teqbaylit. Yazid. Azul fell-awen. Tanemmirt i la Fondation Tiregwa ɣef leqdic-nwen et l'encouragement i TQ5. 2018, le 12 janvier, nebda une émission satellite sur toute l'Afrique du Nord. Septembre, on peut être capté partout sur la planète. L'Afrique du Nord, il y a le satellite, c'est offert, c'est gratuit. Et partout dans le monde, à travers notre site internet sur www.tuqnatq5.com. Bon, une vidéo, une image vaut mille mots, dans une capsule promotionnelle. Ansuf yes-wen ɣer Ṭṭaq Smus. Iwakken ad tettekkim di Ṭṭaq Smus, s isulal merra n wanternet, ilaq ad truḥem ɣer www.tuqnaṭṭaqsmus.com. Ma tegrem tamawt, atan iwsawen-nni, yella wawal enregistrer. Tekkit fell-as, ad d-teffeɣ yiwet n tfelwit. Iwessar-nni han yura s'inscrire. Ad d-teffeɣ tfelwit nniḍen. Acaret tafelwit-agi s yisem, tansa taliktṛunit, tamdint neɣ tamnaḍt anda tellam, awal uffir tebɣam, ɛawdet-as-d i wawal uffir-agi, iwessar maḍi ɣef uzelmaḍ yella tella yiwet n texxamt tekkit fell-as. Ɣef yeffus tzemrem ad teɣrem tiwtalin n tikkit. Deg uḥric wis sin, dagi d talteɣt, ma tegrem tamawt, han iwsawen-nni yella tableau de bord. Tekkit fell-as, ad d-teffeɣ yiwet n tfelwit, ɣef yeffus yella abonnement. Tekkit i abonnement-nni, ad d-teffeɣ tfelwit anda tebɣam ad tettekkim s waggur neɣ s useggas. Win fi tettekkam, ad wen-d-teffeɣ yiwet n tfelwit anda ara teskecmem tisefka n tkarḍa n tedrimt. Ur tettum, tekkit ɣef tencirt-nni tazegzawt i yellan iwessar-nni, wakken ad ikcem waltaɣ-nwen. Ayyuz, ansuf yes-wen ɣer Ṭṭaq Smus. Haka, leqdic n l'abonnement ilaq ad yili d leqdic n twizi, win yessnen ad imel i wayeḍ, i wakken ad nessiweḍ ad nɛiwen tiliẓri taqbaylit. Qqaren akken tebɣuḍ tesɛuḍ ssɛaya-k i yiman-ik, akken tebɣuḍ tessawḍeḍ di tudert-ik, skud ssɛaya-agi teqqim kan i yiman-ik, ur tesɛi ara azal meqqren. Acku ayen i ɣ-izdin, ilaq ad s-neqqim lwaḥid, ilaq ad ncudd ifassen, ayen yezdin ma yedder, ad k-d-yawi rrbeḥ d zzhu iḍulen. Dɣa qqaren les Grecs, yenna-t-id Aristote, même s'il y a identité entre le bien de l'individu et celui de la cité, c'est une tâche plus importante et plus parfaite d'appréhender et de sauvegarder le bien de la cité. C'est le bien commun, nekkni, le bien commun d taqbaylit, ikka-d nnig n wayen yellan. Dɣa, kra n werbaɛ lulen-d i wakken ad sdaklen tiktiwin-nneɣ, ad sdaklen leqdic-nneɣ, ad sdaklen tamuɣli-nneɣ yakk d uxemmem-nneɣ s wudem n tegmat, i wakken ad s-neqqim i wayen ɛzizen fell-aɣ d taqbaylit, i wakken ad d-ibin ṣṣut-nneɣ, ad d-nbin d la communauté yedduklen i yesɛan lǧehd. Akken i neddukel ara niǧhid, akken i nessen ara d-nbin, akken nelḥa tikli zeddigen ara nettwaqader. Dɣa ulac ayen yecban tikli yebdan ɣef tidet, tikli yebdan ɣef tezdeg. D uleqrar ad nessufeɣ u ad naweḍ. Dɣa ad fkeɣ awal i Si Kasi, i Ḥusin Tulayt. Anṣuf yes-k, tanemmirt. Azul fell-awen. Tenna-t-id akk Malika, le projet ula as-d-yaweḍ asenfar Si Kasi, d ayen akka i ibeddlen Malika deg-s. Tamezwarut, ansuf yes-wen wid i ɣ-d-yusan, ama si Fransa, ama si tmurt. Azul fell-awen irkelli. Tamezwarut, ssarameɣ teɣzi n leɛmer i tregwa, tiregwa n tmusni, i wakken ad uɣalent d iɣeẓran, d isaffen, arma d lebḥur n tmusni, i wakken taqbaylit ad tbedd, taqbaylit ad tkemmel abrid, akken d-yenna Mass Yunes Ɛedli, tuẓar, ma ala wanda nettagad layas. Ɣas nettaẓ, tikwal neqqar-as ur nuẓ ara anda ilaq, ur nuẓ ara ayen ilaqen, axaṭer ayen nniḍen akk yettaẓay akter-nneɣ, iɣṣeb akter-nneɣ, izewwar-aneɣ, ɣef wayenni nekkni dagi di Kanada nenna-d, awufan ad nesbedd iman-nneɣ i wakken ad aɣ-walin medden, axaṭer win ur walan ara, am wakken ur yelli ara. Ihi nekkni s Leqbayel, dagi di Kanada neɣ di Fransa, nesɛa yakk tidukliwin ileḥḥun ɣef tmeslayt, ɣef yidles-nneɣ, ɣef l'identité. Meɛna ur nessaweḍ ara ar wanda ad nbeggen iman-nneɣ alamma ma tenniḍ-d i uberrani nekk d aqbayli, ur k-yeqqar ara d acu-t uqbayli-agi. Ihi nekkni asirem-nneɣ, asirem-nneɣ di Kanada, u nessaram ad yaweḍ akk ar wanda nniḍen, mi d-tenniḍ nekk d aqbayli, ulayɣer asteqsi. Ad ẓren medden d acu-t uqbayli. I wakken ad ẓren medden d acu-t uqbayli, ilaq ad nẓer i yiman-nneɣ. Tamezwarut, d acu-t uqbayli, et d acu ur yettxemmim uqbayli, c'est quoi la pensée kabyle, c'est quoi l'identité kabyle, c'est quoi les repères kabyles, c'est quoi le comportement kabyle, c'est quoi être kabyle. Aseggas-agi, ur d-nessaweḍ ara, werɛad i d-nessiweḍ ad d-nini d acu nella. I wakken ad d-nini d acu nella, alamma nettuɣal ar deffir ad d-nini amek llan imezwura. Donc nekkni d acu nebɣa? Nebɣa ad d-nban d iqbayliyen, mačči d wiyiḍ. Nous sommes une culture de paix. Nous sommes une culture de travail. Nous sommes une culture qui ne demande pas à être accommodée. Amkan-nneɣ nettawi-t-id s tfuca n iɣallen-nneɣ. Mačči s takerḍa, mačči s ukellex, mačči s ddin, mačči s wayen nniḍen. Aqbayli d teqbaylit ttawin-d imukan-nsen s tfuca n iɣallen-nsen, s tidi-nsen, neɣ s wayen yellan deg uqerray-nsen. D ayagi i nebɣa ad ẓren wid wukud nella, d aṭelyani, d agrigi, d wid akk nniḍen, ad ẓren d acu-t uqbayli. Axeddim meqqer, lebni meqqer. Nekkni nebda-d abrid aseggas d nnefṣ aya, ala beɛda si le 13 mai iɛeddan, les assises du Congrès des Kabyles du Canada. Le travail, l'édifice, le projet est énorme. Asenfar meqqer, lsas-is ilaq ad yejhed. Ɣef wayagi i mazal ara nxeddem deg uɣizi n lsas-ines, akken i d-yenna yiwen iḍelli, yenna-k mazal-iken ad tceddim la ferraille. Oui. Mazal ad nceddi la ferraille, axaṭer ma ifat yeffeɣ-d, yebna, walan-t medden, ufan ad yili d lebni iǧehden. Awal, ufan ad yili d lebni iṣeḥḥan, u axeddim ur yettili ara kan seg widak i d-isbeggen iman-nsen uɣalen membre du conseil d'administration, ad yili s yal yiwen, yal yiwet deg-kent, ilaq ad tdegger akka ciṭ, ama seg uxxam, ama seg wanda nxeddem, ama si berra, ama i wakken ma yuli CKC, yuli yisem-nneɣ. Nekni, isem-is le CKC, awufan ur yettaṭṭaf ara amkan n Tregwa, awufan ur yettaṭṭaf ara amkan n tdukliyin nniḍen, ala ar din ur la yeddawar ara. Ad yebnu anda ara yesdukkel ṛṛay n wid yellan akk di tmurt-agi n Kanada, ahat amar yezmer même ad izger ṛṛay-agi ar l'Europe, neɣ amar ad izger maḍi ar tmurt, axaṭer aṭas i d aɣ-d-yettarun, qqaren wellah ar d-terram asirem s ṛṛay-agi-nni, imi c'est une idée transversale qui ne tient compte ni de la religion, ni de la politique, ni de l'appartenance politique, ni de l'appartenance idéologique, ni de tout ce qui peut nous désunir. On se concentre sur ce qui peut nous unir. D ayen i aɣ-isduklen kan, yeffeɣ ɣef ara nxeddem, ayen nniḍen akk ad t-neǧǧ rrif. Ataya, semḥet-iyi s ḍulleɣ ɣef umaḍal. Ssarameɣ amur ameggaz, ar tirmt nniḍen. Ḥusin. Akka, ilaq ad neddakel, ama ɣef TQ5, ama ɣef CKC, ama d Tiregwa, yal yiwen ad d-ifk amur-is i wakken ad yali wexxam aqbayli. Dɣa ma d tura, nerra tajmilt i Dda Sliman Ɛazem, nerra tajmilt i Ben Muḥemmed, nerra tajmilt i CKC d wiyaḍ merra. Dɣa ur nezmir ara deg unbir ur d-nettebder ara argaz umezgun i d-ifkan udem s lemri-s, s wudem umezgun, d Muḥya i ilulen ass n sin deg unbir. Dɣa ass-agi ad t-id-bedreɣ, axaṭer aṭas i nelmed fell-as, aṭas i d aɣ-d-yeǧǧa, aṭas i ɣ-d-isebgen tikli-nneɣ s yiwen wudem unecreḥ akked usenqed, i wakken ad aɣ-irebbi, i wakken ad aɣ-d-issken tamuɣli i yelḥan ɣer zdat. Dɣa ad d-ɣreɣ yiwen usefru-ines, ma ulac uɣilif ad d-takim ciṭuḥ, ad tettekkim, dɣa ad d-teqqarem kan d acu-tt, d acu-tt. Dagi d ayen izaden deg usefru-agi. Ad nexdem aɛruḍ, tlata iberdan, d acu-tt, d acu-tt. Ilaq ad tt-id-tinimt ɣef tikkelt akk. D acu-tt, d acu-tt. D acu-tt, d acu-tt, tura ad awen-d-iniɣ, d acu-tt, d acu-tt, wissen ma ad awen-d-iniɣ. Am tjeǧǧigt i d-yegman, taṣebḥit mi tefrari, iṭij yesserɣ igenwan, teṭṭafar-it s tmuɣli, tameddit qquren iẓuran, kkawen wafriwen-is teɣli. Amzun d ajajiḥ n tmes, tin yuɣen deg ixeclawen, la tettlejlij teḥlales, yecreh win tt-yesraḥen, tallit i tudert-ines i d-tettaǧǧa d iɣiɣden. Am win yeṭṭsen yurga, la yettferfir deg yigenni. Imdanen mi ten-iwala, win meqqren ɣur-s d-izzi, yis tegra-d tnafa, ziɣ yid-sen yettekki. Yerna nekka-d akk syin, ɣas ulama yiwen wass, am yergazen am tlawin, anwa ur nettru fell-as, ukin-d fuden ur swin, a wi tt-ihudden ɣer lsas. D acu-tt, d acu-tt, tura ad awen-d-iniɣ, d acu-tt, d acu-tt, d temẓi i d-mmektiɣ. Gma Ǧamal, acu twalaḍ di temlilit-agi n wass-agi n Tiregwa? Nekkini ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ tameddit-agi i tikkelt tamezwarut. Tura aql-i ɛahdeɣ belli yal seggas ad d-yiɣ nekkini dagi, ɣur-wen. i wakken ad nɛawen widak ay yettarun i d-ssekfalen, i wakken ad tennerni teqbaylit. Ahan ass-agi, d'ailleurs, gan-aɣ-d une dictée, tazabut. Aql-i rebḥeɣ arraz-a, ula nekki. Wannect-agi, s lferḥ ameqqran, swayes i d-usiɣ. Tanemmirt a Ǧamal, tanemmirt. Gar wigad i d-yusan ass-agi, inebgawen n lḥerma, Docteur Nait Abdallah Rezqi, i d-iruḥen si London, Ontario. Acu d aḥulfu-inek ɣef temlilit-agi n wass-agi n tesbeddit Tiregwa? S lferḥ ameqqran imi ẓriɣ akk ayen i tqeddcem dagi di Montréal, akk di la fondation-agi di tesbeddit Tiregwa. Ccɣel lɛali, c'est un travail fantastique. Yani, il faut continuer, il faut développer ce genre de soutien pour la littérature, les arts, akka ara nreqqeɛ ayen i ɣ-ixuṣṣen, ad nebnu ayen i ɣ-ilaqen, akken ad tebded tmaziɣt, akken ad neffeɣ ɣer tafat, ma yebɣa Yillu. Tanemmirt a gma. Mehdi, acu d aḥulfu-inek ɣef temlilit-agi, ɣef tesbeddit Tiregwa, wayen i txeddem? Tanemmirt-ik, Racid. D ayen lɛali i txeddem Tiregwa. Ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, surtout taqbaylit ad tennerni, u ad teǧǧuǧeg akter akken nettwali tura. Ttmenniɣ-as diɣen i Tiregwa, mačči ḥaca mesbik tutlayt ad ternu, ad tuci iḥricen nniḍen. Surtout, j'espère que taqbaylit ur tettuɣal ara mačči ḥaca d tutlayt, tettuɣal s des institutions, anda Leqbayel ad afen iman-nsen, u yernu ad nimɣur, ad ɣ-issinen akk leǧnas di ddunit, imaḍal. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Mehdi. Mass Ḥnuni, telliḍ dagi di temlilit-agi n tesbeddit Tiregwa i d-yettilin yal aseggas, i tikkelt tamezwarut i d-tusiḍ. D acu d aḥulfu-inek? C'était vraiment une très belle initiative. J'ai beaucoup apprécié, que c'est la première fois que je viens, mais c'est une association qui travaille beaucoup pour les jeunes et donc, pour aider un peu les jeunes qui sont des les villages kabyles. C'est sûr que moi, c'est une initiative extraordinaire à laquelle je vais adhérer. Même pour les prochaines années, c'est certain que je vais me mettre et je vais aussi ramener toutes les personnes qui peuvent aider à cette cause parce que c'est extraordinaire ce qui est fait par cet événement et cette occasion-là. Merci beaucoup. Tanemmirt a Mass Ḥnuni. Ṭaher, keččini mačči d tikkelt tamezwarut, mačči d tikkelt tis snat i tettruḥuḍ, yal tikkelt tettili-d akkaki tiwizi-agi n Tiregwa, yal aseggas tettruḥuḍ, d acu d aḥulfu-inek? Oui, c'est vrai, je suis un habitué de l'événement. Voilà, donc, aḥulfu-inu, voilà, il y a beaucoup de volonté, surtout à les organisateurs, la fondation, et ça, c'est-à-dire, on peut pas passer à côté juste, il faut vraiment les remercier. Bon, l'impact de ça, c'est qu'il va y avoir toujours de la relève i tmurt, puisque les prix sont destinés à les écrivains n tmurt. Donc, ça va garantir en quelque sorte la relève littéraire, les écrivains n tmurt. Et ça peut juste contribuer pour l'évolution n teqbaylit. Tanemmirt a gma Ṭaher. Yunes, mkul aseggas, tasbeddit Tiregwa tettheggi-d timlilit-agi dagi, mi qqaren tiwizi, neɣ levée de fonds. I tikkelt tamezwarut i tḥeḍreḍ, d acu d aḥulfu-inek? Nniɣ-t-id zgelli, aḥulfu-inu d ameqqran. Axaṭer d aya kan i xeddmen yegduden nniḍen i nessen, d aya xeddmen leǧnas nniḍen i nessen. Sagi, yeɛni, nbeggen-d s tira, nbeggen-d s usaru-nni amecṭuḥ i d-sneɛtem, nbeggen-d s igerdan-agi i d-ixedmen aẓawan. D akkenni, ula d nekkni d agdud, ur nttsetḥi ara gar yegduden nniḍen. Bɣiɣ diɣenni zgelli n tsuɣt, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Tregwa. Tanemmirt tameqqrant i Racid, deg wasmi d-yewweḍ ur yeḥbis ara, deg wasmi d-yewweḍ ar Kanada. D wid iqeddcen diɣ yid-k, am tlawin am yergazen, s leqdic-agi-nwen yecban wagi-nwen, i s i d-ttenkarent tɣermiwin, ulamma nekkni nesɛa taɣerma. D acu kan, kunwi tesmektayem-d, tessemliliyem-d lɣaci. Acu ara k-d-iniɣ, d amezruy ara wen-yerren lxir. Tanemmirt. Mačči d tikkelt tamezwarut i d-truḥeḍ ɣer daki, ar tiwizi n Tiregwa, mkul aseggas. Acu i d aḥulfu-inek aseggas-a? Aḥulfu-inu am zik kan, yeɛni txeddmem ccɣel yeṣfan aṭas, aṭas, yessefraḥen. Tettɛaraḍem-d inebgawen n lḥerma, daɣen s wazal-nsen. Nekni s lferḥ ameqqran i nettruḥ ar dagi, nettemyaf wway gar-aneɣ. U kul tikkelt ma d-nas ar dagi, neḥfeḍ lḥaǧa tajdiṭ. Xas, yeɛni, neqqar tiktabin, xas nettmuqul tilivizyu, neqqar ijernanen, mi dagi neḥfeḍ lḥaǧa tajdiṭ, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Umeɛna wayi daɣen, leqdic-agi akk tqeddcem akkagi, yeɛni nezmer kan ad iniɣ aɛṭa-ken ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, nettcekkir-iken aṭas, aṭas. Tanemmirt a gma Muḥ. D acu d aḥulfu-inek aseggas? Ad k-iniɣ a Racid, aḥulfu-inu mkul aseggas, ttwaliɣ sima ɣer zdat i tleḥḥum, Tiregwa iwala-d txeddem lxedma igerrzen aṭas, aṭas, tettɛawan, surtout lxedma i txeddmem kunwi, ur cukkeɣ ara la yiwet n tiddukla i ixeddmen annect-agi, tettakem-d afud i widak i yettarun, i widak i yebɣan ad arun, i widak i yebɣan ad issinen, i widak i yebɣan ad aɣ-d-ǧǧen tameslayt-nneɣ, i wigad i yebɣan ad nidir, tettarram lǧehd i wigad i yettilin di tmurt, tettakem-asen-d afud ameqqran, et ce que vous faites, franchement, c'est très apprécié. Et je vous souhaite tous les encouragements. Kunwi aql-aɣ toujours nezga ɣer ɣer-wen, ayen i teḥwaǧem aql-aɣ dagi. Et voilà, donc une bonne continuation. Tanemmirt a Ɛmer. Murad, keččini mkul aseggas tettruḥuḍ-d ar temliliyin n Tiregwa, n Tesbeddit Tiregwa. Aseggas-a d acu d aḥulfu-inek? Timesbeddit Tiregwa, d yiwet tmesbeddit tettwassen dagi di Lkanada, nessen-itt. Yal aseggas txeddem-d ccɣel-agi. Ass-agi waqil, ass-agi d ass wis setta, wag sbedden-d akkagi imensi-agi-ni, akken ad jemɛen kra n wallalen, akken ad dduklen, ad ruḥen ar zdat deg isenfaren yettwejden Tiregwa. Neẓra belli isenfaren n Tiregwa nessen-iten, d isenfaren n lebni n tutlayt, lebni n yidles, d wayen akk i d-yettawin tudert, ama i tmurt n Leqbayel, ama i Tmazɣa yakk s umata. Ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas a Racid, wama keččini dɣa. Nekkini s tmurt i d-iniɣ, ad k-iniɣ tanemmirt i kečč, axaṭer nessen-ik, nettamen yes-k. Racid, nḥemmel-ik aṭas. Tanemmirt a gma Murad, tanemmirt. C'est bon? Ɛebderrezzaq Belɛid, keččini mkul aseggas tettruḥuḍ-d ar imensi, ar twizi n Tiregwa, u telliḍ gar wigad i d-yefkan tallelt yakan, takebbanit-inek i Tesbeddit Tiregwa. D acu d aḥulfu-inek aseggas-a? C'est toujours avec un grand plaisir de retrouver les membres et ceux qui activent auprès de Tiregwa. Ça a été une soirée très, très bien organisée, et comme à chaque fois d'ailleurs. Et puis, on vous souhaite beaucoup de succès. Et puis, grâce à vous, taqbaylit mazal-itt, ad ternu timɣur. Merci. Tanemmirt.